up hte dingmai tara agyi ni, dai ni du sai nu wa hpung sha ni yawng hte, ngai hte rau shanglawm shingjawng na malawng nang ni yawng hte hpe, shayi sha Hpau La Pawk Sawngji KBC Hpung Chyawm Ma hku nna hkun rawt jawt da nngai law. Ja Chyum Ga, Ga Shagawp laika daw kaba 10, daw kaji 1 kaw na 12. Shawlumon a ga shagawp, da ndai rai nga ai. Hpaji rawng kasha gaw kawa hpe kabu shangun nga ai. Angawk ai kasha chyawm gaw kanu hpe yawn shangun nga ai. N tara ai sakang gaw hpa akyu n nga ai. Dinghpring ai lam chyawm gaw si ai kaw na mawn la nga ai. Yehowa gaw dinghpring ai wa a myit masin hpe kawsi jahkrum ai n rai. Tara nlang ai ni a myit ra ai lam hpe chyawm gaw shi gang kau nga ai. Lagawn ai lata gaw matsan yen hkrum nga ai. Shakut sharawng ai lata chyawm gaw sut su nga ai. Nmut ta e shu la ai wa gaw hpaji rawng kasha rai nga ai. Mangdan ten e yu ai wa chyawm gaw gyat hkrum ai kasha rai nga ai. Dinghpring ai wa a baw ntsa e chyeju anga nga ai. Tara nlang ai ni a n-gup chyawm gaw kashung kashe a up nga ai. Dinghpring ai wa a masat dingsat gaw a nga ai. Tara nlang ai wa a amying chyawm gaw sa mat na ra ai. Hpaji rawng ai wa gaw hkang da ai ga hkam la nga ai. Baw law ai angawk wa chyawm gaw kajawng mat na ra ai. Tengman ai lam sa hkan hkawm ai wa gaw dingding hkawm nga ai. Magaw ai lam hkan ai wa chyawm gaw dang leng wa na ra ai. Myi grip balet kumla madun ai wa gaw ru yak jahkrum nga ai. Baw law ai angawk wa chyawm gaw kajawng mat na ra ai. Dinghpring ai wa a n-gup gaw asak hkat htum rai nga ai. Tara nlang ai ni a n-gup chyawm gaw kashung kashe a up nga ai. N dawng n yawt ai myit gaw ga law ga la shapraw nga ai. Tsawra ai myit chyawm gaw yubak yawng hpe magap kau nga ai. Madat hkam ra ai ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.